Hujan deras sekali. Ini hujan es. Ini masuk. Nah, Ini jerata apa enak gini? nah, ini sampai ambrol ini. Nah, jaringannya ini. Nah, oslet. Buka enak mas, cuma harus banyak ditutupi baju mas kalau ini. Hujan angin, hujan es. Pohonnya tumbang di depan Indomaret Rumah Sakit Umum. Ya Allah, hujan angin lebat sekali. Akhirnya seperti ini. Laporan PLN barang. PLN, Mbak. Depan stasiun PT ambruk gede anu begitunya.